C'est bon. C'est bon. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Nous bénissons Jésus-Christ de Nazareth, Míeyra Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ ɖeka. celui-là qui a permis que nous nous retrouvons parmi les vivants en ce mois de septembre. Eya yi ke ɖe mɔ be míegakpɔtɔ le agbagbɔ dome le ɣleti asieke ya me. Que toute la grâce et la gloire, l'honneur lui soient donnés cet après-midi. Amenuveve kpakple ŋutikɔkɔe kple bubuwo katã ne wotsɔe ne le wòtrɔ ya. Sans lui, nous ne sommes rien. Eye tɔ ma ne me mí menye naneke o. Et sans lui, on ne nous compterait pas parmi les vivants. Eye tɔ ma ne me hã womaxlẽ mí ɖe agbagbewo dome o. Les gens ont commencé cette année avec nous. Amewo dze ƒe ya gɔme kpakple mí. Mais malheureusement, ce soir, ils sont plus parmi les vivants. Vɔ vɔ̃ɖitɔ la le wòtrɔ ya womegale ame gbagbewo dome o. Mais à cause de l'amour du Christ pour nous, Vɔ le Kristo be lɔlɔ̃ ɖe míawo ta, nous sommes parmi les vivants. míekpɔtɔ le ame gbagbewo dome. Et nous pensons que vous êtes très nombreux ce soir à l'écoute de l'émission L'heure de la rédemption. Eye míeka ɖe edzi mísusui be miegba sɔgbɔ le miaƒe didiƒe nusemɔwo gbɔ le efexexe be ɣeyiɣia me. Et vous écoutez cet après-midi Eye miele ɖo to le wòtrɔ ya. la voix du surveillant général de l'Église en mission évangélique pour l'intervention divine, Eye ame yi nye emeyi ƒe ame yi ye nye tatɔ nɛ la ƒe gbe. Et ce soir, je suis interprété par le pasteur Timothée Eye wòtrɔ ya la kplɔla Timote ye le ɖe gbea gɔme. Et l'évangéliste Rémi nous fera la lecture en français. Eye Mawu nyakakala Remi la axlẽ ŋɔŋlɔ kɔkɔe na mi le français gbe me. Et j'ose croire que l'Éternel vous fera du bien ce soir. Eye meka ɖe edzi be Aƒetɔ la wɔ nyui na mi wòtrɔ ya. Et nous profitons de cette occasion Eye míeto mɔnukpɔkpɔ ya dzi zi ɖeka. pour remercier le Seigneur pour la vie de tout un chacun de vous. Eye ada akpe na Aƒetɔ ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Plus précisément, la vie des conducteurs, des Tɔxɛ ɖe dirigeants qui sont à l'église éméide. Tɔxɛ ɖe na kplɔla kple etatɔ ame yiwo le kpɔ hamea dzi le Emeyi be hamewo katã nu. Je salue le Seigneur pour la vie de vos femmes, Eye meda akpe na Aƒetɔ ɖe mia srɔ̃wo ƒe agbe ta. Pour la vie de vos enfants. Ɖe mia viwo ƒe agbe ta. Je n'oublie pas le comité qui travaille avec vous. Eye nyemeŋlɔ be hadɔwɔlawo yiwo wɔna dɔ kpakple mi o. Et puisque nous sommes dans le mois de septembre Eye esime ke míele ɣleti asiekea me ta la. Et que nous sommes à une période de saison de pluie, Eye míegale tsidzadza be ɣeyiɣiwo mea. Le Seigneur va vous arroser avec des pluies de bénédiction. Aƒetɔ la atsɔ yayra be tsi la awu ɖe mia dzi. Vous l'acceptez, vous ne l'acceptez pas, le Seigneur vous fera du bien à partir de ce mois. Mielɔ̃ alo mi melɔ̃ la, Aƒetɔ la awɔe na mi le ɣleti ya me. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Dis à quelqu'un à côté de toi que tu es béni. Gblɔ na ame ɖe yi ke ne le axawo dzia be yayratɔ ye Parce wònye. Que si tu n'es pas à l'hôpital en ce moment, Elabe nenye be mele kɔndzi wɔ le ya et o. si tu n'es pas placé sous oxygène, Eye ne wometsɔ tsɔ da ɖe gbɔgbɔ be edɔwɔnuwo gɔme oa. Et que tu respires facilement, Eye nèle xɔ gbɔn ayaya bɔbɔe ɖea. Pourquoi ne pas remercier le Seigneur pour cela? Nu ka ta mada akpe na Aƒetɔ ɖe ya ta o? Pourquoi ne pas lui dire Alléluia? Nu ka ta magblɔ nɛ be Aleluya? Les gens cherchaient à respirer. Amewo dzi vevie be yewoagbɔ. Ils ont donné l'argent pour avoir l'oxygène. Wotsɔ ga na be yeate ŋu axɔ ayagbɔgbɔ ya. Mais ils n'ont pas pu rester Vɔ gake vivants. womate ŋu nɔ agbe o. Toi et moi, nous sommes vivants. Nye kpakple mi le agbe. Et nous foulons pied dans le mois de septembre. Eye míeda afɔ ɣleti ade Le ɣleti asieke Seigneur ya va me. te faire du bien. Aƒetɔ la awɔ nyui na Le wò. Seigneur va t'élever. Aƒetɔ ado wò ɖe dzi. Je remercie le Seigneur pour la vie des auditrices et auditeurs. Mede akpe na Aƒetɔ la ɖe todzinɔla nyɔnu kple ŋutsuwo ƒe agbe ta. Pour la vie des gens qui ont cru en nous et qui nous font confiance. Eye kple ame yiwo katã ka ɖe mía dzi wogakpɔtɔ le ka ɖe mía dzi. Les gens qui nous sponsorisent. Eye ame yi ke le edo asi mi. Pour que nous puissions venir à la radio, Be míate ava dzidzi ƒe nuƒomɔ ya quel dzi. que soit l'endroit où vous vous trouvez, Meka fi kake mi le oa. Que l'Éternel vous bénisse. Aƒetɔ la ne yra mi. Que l'Éternel vous fasse du bien. Aƒetɔ la ne wɔ nyui na mi. Qui vous élève Ne do mi ɖe dzi. Et qui fructifie les œuvres de vos mains. Eye ne na be miava si ŋdɔ ne dzi ɖe dzi. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Le j'ai Yesu prié. Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔme me do gbe ɖa le. Praise the Lord. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔme. Nous sommes dans un nouveau mois. Míele ɣleti yeye ɖe me. Et le Seigneur va nous faire du bien dans ce mois. Eye Aƒetɔ wɔ nyui na mi le ɣleti ya me. Nous allons partager durant 5 vendredis avec vous de nouveaux thèmes. Eye mía agama eta nya tɔxɛ ɖo gbakple mi le. Alléluia. Fiɖa ame newo me. Et Amen. Ce soir, je voudrais te parler de l'enregistrement. Eye wòtrɔ ya me dze ma ƒo nu tsɔ ku ɖe nu tsɔ ku ɖe enuléle ŋuti. Enregistrement, c'est-à-dire que Ok. Alléluia. Amen. Je voudrais te parler de Me dze ma l'enregistrement. Ƒo nu tsɔ ku ɖe ŋkɔ ŋɔŋlɔ afi woŋlɔ ŋkɔ ɖo. Parce que nous sommes des étrangers sur cette terre. Elabena míenye amedzro le anyigba ya dzi. Un jour, Gbe ɖeka. Un jour, Gbe ɖeka. Un jour, Gbe ɖeka. Tu dois partir. Adzo. Mais si tu n'es pas enregistré, Vɔ nenye be womeŋlɔ nukɔ oa. Si ton nom ne se trouve pas dans le livre de vie, Ne nukɔ mele agbegbalẽa me oa. Malgré le fait qu'on t'a connu comme chrétien, Togbɔ be wonyɔ abe kristotɔ enea. Malgré le fait qu'on te voit aller à l'église chaque dimanche, Togbɔ be wole kpɔ ne le tsɔtsi yi kɔsi ɖe sia malgré kɔsi ɖe. Le fait que tu portes de grosses et de grandes Bibles en main, Togbɔ be ne kɔkɔ na Biblia gã loto ɖe asi hã. Laisse-moi te dire une vérité ce soir. Ɖe asi le ɖokɔ nu ne agblɔ nya ɖe nɔ le wòtrɔ ya. Si tu n'es pas enregistré, Ne womeŋlɔ nukɔ o. alors tu peux beau être un grand pasteur. Ate ŋu anye kplɔla gã ɖe. Alléluia. Amen. Le jour là, quand tu vas atterrir Gbe ma gbe yi ke ye na yia. Devant le trône de Le grâce, amenuveve fiazikpea be ŋkume ya. Jésus te dira, je ne t'ai jamais connu. Yesu la gblɔ be yemenya o. Il importe à tout un chacun de nous, Ezi mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi. Pendant que nous sommes en vie, Yi me ke míele agbea. Pendant que nous ne sommes pas allongés sur un lit d'hôpital, Yi me ke ye mímlɔ anyi ɖe dɔléba ɖe dzi o. De tout faire pour être enregistré. Be míawɔ ɖe sia ɖe be woaŋlɔ míabe ŋkɔ ɖe agbalẽa me. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Si tu es arrivé un jour de prendre un avion, Ne va ve me nɔ gbe ɖeka be ne ɖo yameʋua. Ou bien un bus intercontinental, Alo ne ɖo eʋu emɔzɔʋu ɖe yi ke ye nye le xixia me woaɖi sa le xixia me o. Avant que tu n'embarques, Ɖe hafi na ɖo ʋu ya. On doit vérifier si tu es enregistré. Wona glome kpɔkpɔ ɖa be eɖewo ŋlɔ nu kɔ ɖe agbalẽa mea. Si tu n'es pas enregistré parmi la liste de ceux qui doivent prendre part au bord de l'avion ou bien du bus, Nenye be womeŋlɔ ŋkɔ ɖe agbalẽ yi ke me ame yiwo ɖo la ɖo yameʋua alo ame yiwo ɖo la ɖo ʋua me oa. Malgré ton diplôme, malgré ce que tu es, tu ne vas pas monter. Meka agbalẽ kple kɔkɔme yi ke le si o ma yi mo. C'est pourquoi ce soir, avant d'entamer le message, Eya ta wɔtrɔ ya hafi míage ɖe nya ya mea. Je fais appel à toi, auditrice, à toi, auditeur. Mele yɔyɔ wɔ na ewò todzinɔla. Ne sois pas insensé, Meganye abunetɔ. Mais fais tout pour écrire ton nom. Vɔ wɔ ɖe sia ɖe be aŋlɔ nu kɔ. Il faut que tu te fasses enregistrer. Ele be nana be woaŋlɔ nu kɔ ɖe agbalẽa me. Parce que si tu sais qu'un jour tu vas te rendre devant le trône de Dieu, Elabe ne enya be gbe ɖeka ya yi ɖe Mawu be fiazikpuia ƒe ŋkumea. Je ne sais pas par quel moyen tu iras, Nyemenya mɔ ke dzi nàto ayi o. Mais tu seras embarqué, je sais. Vɔ menye be gbe ɖeka nane Et que akɔ tu dzo. Vas atterrir devant le trône. Eye ne dza ge ɖe fiazikpuia ƒe ŋkume. Et quand tu seras atterri, Eye ne va ɖo vɔa. Si ton nom ne se trouve pas dans le livre, Ne nukɔ mele agbalẽa me oa. Alors la porte ne te serait pas ouverte. Ekema agbo la womaʋui na wò. Et malheureusement pour toi, tu feras un séjour parmi le feu ardent. Eye vɔ̃ɖitɔ na wòa ava zã agbeŋkeke kpatea le edzo bibi zomatsimatsi me. Alors, prête attention à ce que je vais te dire ce soir. Ya ta ƒu to anyi ɖe nu yi ye medza gblɔ le wò trɔ ya Nous nyuie. baissons la tête et nous prions. Mía dometɔ ne míado gbe ɖa. Éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Yi Abraham, Isaac kple Yakob be Mawu aʋafia. Je voudrais te remercier pour l'honneur et la grâce que tu nous fais d'entrer dans ton champ cet après-midi. Medze ma de akpe nɔ ɖe amenuveve kple wò ŋusẽ kple wò tɔtete yi ke ne ɖe mɔ na be míege ɖe wò agblea me le wò trɔ Tu ya. Nous as permis de parler de ta part. Ɖe mɔ be míeƒo nu tso wò ɖeka ƒe kpo gbɔ. Seigneur, sans toi, cette parole de ce soir, ce message ne serait pas bien interprétée. Yewo aƒetɔ tɔwò manɔme la wò trɔ ya enya yawo mate mi mate aɖe gɔme nyuie o. Alors je viens vers toi avec l'interprète, le lecteur, pour nous présenter devant ton trône de grâce avec notre voix, avec notre langue. Ke metsɔ gbegɔmeɖela kple enuxlẽlawo kple nye ŋutɔ katã va wò amenuveve fiazikpuia ƒe ŋkume kple míaƒe aɖe kple míaƒe amenyenyewo katã. Oins notre voix ce soir. Si ami ne míaƒe gbe le wò trɔ ya. Touche notre langue ce soir. Ka asi míaƒe aɖe le wò trɔ Pour ya. que ce que nous allons dire ce soir Ale be nu yi míagblɔ le wò trɔ ya. soit diligenté par le Saint-Esprit lui-même. Anye gbɔgbɔ kɔkɔe ye na ta mɔ nɛ. Merci parce que c'est fait. Akpe elabe ewɔe. Au nom puissant de Jésus-Christ, j'ai prié. Le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽa me míedo gbe ɖa le. Dis-moi Amen puissant. Gblɔ amen sesẽ ɖe nam. Dis-moi Amen O, gblɔ amen vibrant. ƒoƒo ɖe nam. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Yesu Kristo Nazareth ƒe ŋkɔ me. Tout à l'heure, je disais que je vais te parler de l'enregistrement. Zã ɖea mele gblɔ be meya ƒo nu nɔ tsɔ ku ɖe e, ŋkɔŋɔŋlɔ ɖe agbalẽ me ŋuti. Alléluia. Amen. Et nous allons vous faire comprendre que Eye mía ana miase gɔme bena il nous faut être enregistré. ele be woaŋlɔ míaƒe ŋkɔ ɖe agbalẽ me. Le plus grand cadeau qu'un parent puisse faire à son enfant, Nunana nyuietɔ kake vitɔ kple vinɔ awɔ ne woavia c'est de lui octroyer un acte de naissance. eye nye bena wòate awɔ dzidzi gbalẽ alo dzidzi xɔma aɖe nɛ. Parce que c'est à partir de ce cadeau-là que, Elabe to nunana fa ya dzia que l'enfant pourra voyager un jour. ɖevia ate ŋu ava zɔ mɔ gbe C'est à ɖeka. partir de ce cadeau-là que To nunana fa ya dzi ɖevia cet enfant sera respecté comme enfant faisant partie de ta famille. woate ŋu ade bubu ɖevia ŋuti be a etso ƒomea me le dzidzegbalẽa ŋuti. C'est pourquoi il est important Le esia ta wòle vevie que lorsque nous sommes dans la foi, be ne yi me míele xɔse mea il nous faut la nouvelle naissance. ele be míaɖo gbigbɔgadzi. Alléluia. Amen. Le chrétien doit avoir une identité spirituelle. Kristotɔ ɖo la ɖo gbɔgbɔme be nyenye ɖe. Et c'est ça qui va déterminer son comportement, son séjour, un jour plus tard devant le royaume de Dieu. Eye eyae na ɖe yeƒe ade afiɔ kple eƒe nɔnɔmewo katã afiɔ le gbe ɖeka le fiazikpuia ƒe ŋkume. Nous allons lire quelque chose dans le livre de Jean chapitre 1, le verset 12e. Míaxlẽ nane le Yohanes ƒe agbalẽ ta 12 me le Jean 1, Yohanes ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui 12 me. Jean 1, le verset 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, Vɔ na ame yiwo katã ne xɔ edzi se la, à ceux qui croient en son nom, ame yiwo ka ɖe yeƒe ŋkɔ dzia, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, ena wo ŋusẽ be woazu Mawuvi, lesquels sont nés. ame yiwo dzi. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe La ŋkɔ me. Bible nous dit Ke Biblia le gblɔ na mi be à tous ceux qui ont reçu la parole, le am na ame yiwo katã ye xɔ nya la, cette parole a fait de ces gens-là, enya la na nenema ame yawo la, à ceux qui ont cru en la parole, ame yiwo ka ɖe nya la dzia, des enfants de Dieu. wozu Mawuvi. Amen. Ils ne sont pas nés de la chair, Womedzi wo le ŋutilã nu o, mais ils sont nés par l'Esprit de Dieu. vɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ ye dzi wo. Et c'est ça que je veux t'entretenir de la nouvelle naissance. Eya dzi ame dzi makplɔ to hena dzigbigbɔgadzi. Beaucoup sont dans la foi, mais ne sont pas nés de nouveau. Ame geɖe le xɔse me gake womegbigbɔ dzi wo o. Beaucoup sont dans la foi, mais ne sont pas renés. Eye ame geɖewo le xɔse me gake womewɔ wo yeye o. Pourquoi? Parce que Nu ka ta elabe aussi longtemps qu'ils n'auront pas la foi sur la parole de Dieu, didi aɖe yi ke womaɖo xɔse ɖe Mawu ƒe nya dzi oa, Alléluia, Amen. aussi longtemps qu'ils ne vont pas croire que Jésus est le Fils de Dieu didi aɖe yi ke womaka ɖe edzi be Yesu la ye nye Mawu vi ɖeka et oa, qu'au commencement était la parole be le gɔmedzedzea nya la ye le oa, et que la parole était avec Dieu be nya la le kple Mawu, et que la parole est Dieu be nya lui-même, la ŋutɔ trɔ nye Mawu ŋutɔa, aussi longtemps qu'ils ne vont pas croire à cela, didi aɖe yi ke womaka ɖe nu yawo dzi oa, ils seront effacés du livre de vie. woatutu wo ɖa le agbegbalẽa me. Parce qu'il faut d'abord croire Ka ele bena na aka ɖe edzi et confesser de sa bouche eye nàte aʋui to nuwò me que tu as reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur. be nèxɔ Yesu abe Aƒetɔ kple Ɖela. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. lorsque nous parlons de croyance, Ne míele nu ƒom tsɔ ku ɖe kakaɖedzi nua, Nous parlons de la foi. Míele ƒo nu tsɔ ku ɖe xɔse ŋuti. Et la foi dont nous parlons, Eye xɔse yi ke nu míele nu ƒom ku ɖoa, c'est de cette foi dont on vous a parlé tout le mois d'août. Eye to xɔse ya dzi woƒo nu na mi tsɔ ku ɖe ɣleti enyia me keke va yi. On vous a parlé du fondement de la nature de la foi. Eye woƒo nu na mi tsɔ ku ɖe xɔsea be dzɔdzɔme kple ale yi ke wònɔna. Nous vous avons parlé de l'importance de la foi. Eye woƒo nu tsɔ ku ɖe xɔsea be vevenyenye. Nous vous avons parlé de la justification par la foi. Eye wogaƒo nu na mi tsɔ ku ɖe nu kɔ ale yi wobui na mi dzɔdzɔetɔ to xɔse me. Et nous vous avons parlé de la prière fervente faite avec foi. Eye wogaƒo nu na mi tsɔ ku ɖe gbedodoɖa si nu sesẽ na to xɔse me. Si tu n'as pas la foi, Ne meɖo xɔse oa, alors ce que nous allons te dire ce soir, ekema nu sia nu yi ke míagblɔ tu na ne wò peux pas trɔ ya, comprendre. Mate ŋu se gɔme o. C'est pourquoi durant le mois d'août, Eya ta le ɣleti enyia katã pas mea, à pas, on vous a fait venir dans ce qu'on appelle la foi. Afɔɖeɖe ɖeka ɖeka la wo míekplɔ mi va nu yi ke ye míaɖo gɔmese na nu yi ke nye xɔsea. Parce que si nous n'avons pas la foi Elabe ne mi meɖo xɔse oa, qui amène le salut, yi ke kɔ nana ɖeɖekpɔkpɔa, alors tu ne peux pas comprendre que c'est pas la parole que tu es né de nouveau. Ekema mate ŋu ase gɔme hã bena to nya la me ye wogbugbɔ dzi o. Alléluia. Amen. Dans le livre de Psaume 82, le verset 6, Dieu dit, Le Salomo ƒe agbalẽ ta 75 kpukpui adea, Mawu gblɔ J'avais be, dit que vous êtes des dieux. Megblɔ be mienye mawuviwo. Et quand Dieu voulait envoyer Eyi me ke Mawu dzi be yeadɔ le grand prophète Moïse, nyagblɔɖila gã Mosea, il lui a dit, egblɔ nɛ bena, Je vais te faire Dieu pour Pharaon. Mana anye Mawu ne Farao. Alors, lorsque nous recevons Jésus comme Seigneur et Sauveur, Eya ta ne míexɔ Yesu abe gbakple abe Aƒetɔ kple Ɖela enea, alors nous devons comprendre que nous sommes nés de Dieu. Ke míeɖo la se gɔme be wodzi mí to Mawu me. Nous ne sommes plus nés de Philippe et de Grâce, Womegadzi mí to Philippe kple Grâce o. mais nous sommes nés de Dieu. Wodzi mí to Mawu dzi. Nous avons la potentialité de Dieu. Ke míeɖo Mawu be nyenyewo le mía Nous me. pouvons agir comme Dieu. Míate aɖe zɔ abe Mawu. Bien-aimé dans le Seigneur. Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Mais si tu ne reçois pas Jésus, Vɔ ne mexɔ Yesu, et si tu n'acceptes pas de mourir pour que Jésus prenne la place dans ton cœur, eye melɔ̃ bena yeaku ne Yesu ba xɔ ye be dzia do se oa, alors tu n'auras pas ton nom enregistré parmi les enfants de Dieu. Ekema maɖo ŋkɔ woaŋlɔ ɖe Mawuviwo dome o. Tu peux citer Marie, Ate xlẽ Maria, tu peux citer Gabriel, ate xlẽ Gabriel, tu peux citer tous les noms des saints. Ate xlẽ ame kɔkɔewo be ŋkɔ La katã. Bible dit dans le livre des Actes chapitre 4 que Biblia gblɔ le Dɔwɔlawo ƒe agbalẽ ta enea me be, il y a seulement un nom sur cette terre par lequel on est sauvé. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ŋkɔ ɖeka ye koe le xexea me le anyigba ya dzi le gblogodowo katã yi ke míate ŋu kpɔ ɖeɖe ye ŋkɔ ya koe nye Yesu Kristo Tu es là ce Nazaretɔ. Soir, tu écoutes le message. Est-ce que tu es né de nouveau? Wòtrɔ ya nele se ŋutinya ya ɖe ne wogbugbɔ gadzi oa? Est-ce que Jésus est ton Seigneur et ton Sauveur? Ɖe Yesu Kristo nye wò Aƒetɔ kpakple wò Ɖela? Alléluia. Amen. Parce que si Jésus n'est pas ton Seigneur, ton Sauveur, Elabe ne Yesu menye wò Aƒetɔ kple Ɖela oa, et que tu vas à l'église seulement pour adorer les anges et les statues, eye nenye be nele yi tsɔtsi ko be ya asubɔ dɔlɔ kple kpetatawoa, alors tu n'es pas enregistré. Ke nye bena ŋkɔ mele agbegbalẽa me o. Il faut que tu reviennes, Ele be nàtrɔ agbɔ va megbe te faire inscrire. Eya va na ŋkɔ o. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me, pour voyager, hafi na yi mɔ dzi, tu dois présenter ta carte d'identité ou bien ton passeport. Eɖo natsɔ dumevi ƒe agbalẽ afiɔ. Et c'est ça que j'appelle l'enregistrement, bien la nouvelle naissance. Eya ye mele yɔ be woaŋlɔ ŋkɔ ɖe agbalẽ me alo gbugbɔ gadzi. Si tu n'as pas une affiliation avec Dieu, Ne meɖo kadodo ɖe gba kple Mawu oa, si Dieu ne t'a pas connu comme étant son enfant, ne Mawu medo dzesi o abe via ene oa, alors tu peux être dans n'importe quelle église parce que ce n'est pas l'église qui sauve, mais c'est plutôt la foi qui sauve. Eye ate ŋu nɔ gbedoxɔ geɖewo me la be me gbedoxɔ ɖena me vɔ xɔse ye ɖena me. Tu n'iras pas au ciel. Mayi ɖe dziƒo o. Tu ne seras pas dans l'avion. Manɔ yameʋua me o. Tu ne seras pas emporté. Woma akɔkɔ o o. Bien-aimé dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Ainsi donc, lorsque tu reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur, Esia ta ne xɔ Yesu Kristo abe Aƒetɔ kple Ɖela enea, cela te donne des droits. Eya na wò tɔ tete ɖo. Amen. Amen. Tout enfant hérite de son parent. Evi sia vi la enyina dome tso dzila gbɔ. Alléluia. Amen. Ainsi donc, lorsque tu es né de nouveau, Esia ta ne ekpɔ gbugbɔ gadzia, Alors tu es enfant de Dieu. Ekema nenye Mawu vi. Tu es co-héritier avec Jésus-Christ. Nenye hadonyila kpakple Yesu Kristo. Et tu vas participer à la vie éternelle. Ekema nakpɔ gome le agbe mavɔ me. Plus encore, Kpɔ ɖa zi ɖeka ke. Lorsque tu es un enfant de Dieu, Ne enye Mawu vi la, né de nouveau, yi ke ye wo gbugbɔ gadzi, ayant reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur, wòxɔ Yesu abe Aƒetɔ kple Ɖela, alors tu as la domination, eɖo tɔtete, tu as l'autorité ke eɖo atsekpakpa, et tu as la puissance eɖo ŋusẽ pour marcher sur le serpent et le scorpion, selon Luc 10, verset 19. Le Luka ƒe agbalẽ tamewo kpukpui 90a me. Mais si tu n'es pas enfant de Dieu, Vɔ ne menye Mawu vi o la, tu n'as pas le droit o meɖo tɔtete de commander les choses. Be naɖe gbe na nuwo. Alléluia. Amen. Mais c'est seulement au nom de Jésus qu'on commande. Vɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me ko woɖea gbe le. Ce n'est pas au nom de Mohamed, etc., etc. Menye le Mahomet be ŋkɔ kple ŋkɔ Non, dome c'est o. seulement au nom de Vɔ le Jésus-Christ de Yesu Nazareth. Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me Ce koe. n'est pas au nom d'un ange, Menye le dɔla ɖe be ŋkɔ me o. d'une servante, Le dɔtsɔla ɖe be ŋkɔ me o. Mais c'est au nom de Jésus-Christ Vɔ de le Nazareth. Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ Et me. c'est là qui va te donner le droit Eyae la nɔ atsekpakpa lo tɔtete d'habiter auprès de ton parent, be ate ŋu anɔ dzilawo be axa dzi. D'habiter dans le paradis de Dieu, Anɔ Mawu be fiaɖuƒea me. De faire partie du royaume de Dieu. Anɔ Mawu be fiasa la me. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔtɔ le Aƒetɔ la me. Est-ce que tu es né de nouveau? Biabia ye abe ɖe nèkpɔ gbugbɔ gadzia? Amen. Amen. Ce n'est pas seulement le droit qui importe là-bas. Le enu yawo katã me la menye be meɖo atsekpakpa lo nyenye ya le ye koe le veve ɖe o. Quand un enfant naît dans une famille, Ne wodzi ɖevi aɖe le ƒomea mea, l'enfant a les droits ɖevia ya eɖo atsekpakpawo katã. Et il a également les devoirs. Eye wògaɖo dɔdeasiwo hã. Amen. Amen. Et ce soir, je vais te parler, toi qui m'écoutes. Eya ta wò trɔ ya me dza ƒo nu nɔ wò yi ke ne le ɖo to ma. Est-ce que Ɖe tu es témoin de Jésus-Christ? Ɖe nenye Yesu Kristo ƒe ɖasefoa? Depuis janvier jusqu'en septembre, combien d'âmes à qui tu as prêché la bonne nouvelle? Etso le eƒe ya me be leti gbãtɔ kaka va kɔ ɖe leti asieke ya luʋɔ nene nete gblɔ nya nyuia nɔ. Combien d'âmes as-tu amené dans le royaume de Dieu? Luʋɔ nene ye ne kplɔ va Mawu be fiasa la me. Nous allons lire quelque chose dans le livre d'Esaïe chapitre 1, le verset 8e. Mía axlẽ nane le Dɔwɔlawo ƒe agbalẽ tagbã kpukpui ame enyia me. Acte 8, le verset Acte Acte 1. 1. Acte 1, le verset 8. Mais vous recevrez une puissance, Vɔ mi la xɔ ŋusẽ ɖe. Le Saint-Esprit survenant sur vous, Gbɔgbɔ kɔkɔe nava mia dzi. Et vous serez mes témoins à Jérusalem, Mianye nye ɖasefo le Yerusalem. Dans toute la Judée, Le Yudea dans katã. la Samarie Le Samaria me. Et jusqu'aux extrémités Va de se la ɖe terre. anyigba be mlɔe ke. Amen. Alléluia. Amen. Le premier devoir de tout chrétien qui est né de nouveau, Eye dɔ yi ke kpɔ ŋkume na Kristotɔ ɖe sia ɖe ke gbugbɔ gadzia. C'est d'être témoin pour Jésus-Christ. Yenye be anye ɖasefo na Yesu Kristo. D'aller prêcher la bonne nouvelle. Ayi aɖe gbeƒã enya nyuia. D'aller dire à celui avec qui tu vas au champ Agblɔ na ame yi mi kui mi yina gblẽ. Qu'il y a quelque chose plus que le champ. Be nane le yi ke xɔ asi wu agble. Et ce qui est plus que champ, Enu yi xɔ asi wu agblea. C'est lui-même la vie. Eya ŋutɔ nye agbe mavɔ. C'est lui la vie Ye éternelle. nye agbe Amen. mavɔ. Tu as besoin de cette vie. Ehiã agbea. Tu as besoin de Jésus. Ehiã Yesu. Mais si tu es chrétien né de nouveau, Vɔ ne nye Kristotɔ yi ke tu gbugbɔ as gadzi. honte d'évangéliser Christ, de parler de la bonne nouvelle à ceux qui sont à côté de toi, puisque la Bible a dit, à commencer par Jérusalem. Eye ne kpɔ gbugbɔ gadzi nenye Kristotɔ vɔ gake la aɖe gbeƒã Kristo be nyanyuia aʋu Kristo be ŋkɔ me le ame yiwo le axadzi gbɔna ewɔna nukpẽ na wò abe vɔ gake Biblia gblɔ be míanye ye be ɖasefo le Judea kple Samaria oa. Alléluia. Amen. Être témoin dans sa propre famille veut dire Anye ɖasefo le ye ŋutɔ be ƒome me tutugbã. Que par ton comportement, Yenye be to ade yi ke le asiwò me. Par ta manière de parler, Ɖe ale yi ke ne ƒona nu. Les gens puissent voir en toi l'image de Jésus-Christ lui-même. Amewo ate ŋu akpɔ le mewò nu yi ke nye Kristo be nɔnɔmetata. On doit voir l'humilité qui était en Jésus-Christ en toi. Woakpɔ bɔbɔnyenye yi ke ne le Yesu me le wò agbewo me. On doit voir la soumission de Jésus qui a accepté de mourir jusqu'à la croix. Eye woakpɔ bɔbɔnyenye yi ke ne le Kristo me la woakpɔ le wo me ale yewo bɔbɔ ɖe xexe yi ɖe atitsoga ŋuti le mewò. Mais si tu es chrétien Vɔ ne enye Kristotɔ et que c'est toi plutôt qui es le lion, la lionne dans la maison, vɔ la ewò dzo va nye dzata ŋutsu kple nyɔnu le aƒea mea. Si tu es chrétien et plutôt c'est toi qui fais rugir la maison, Eye ne enye Kristotɔ gake wò koe nana be aƒea ʋuʋuna. Mon frère, ma soeur, Nɔvi nyɔnu kple ŋutsu, tu n'es pas témoin de Jésus. Menye Yesu be ɖasefo. Ce n'est pas quand tu viens à l'église que tu fais comme un saint qui est descendu du ciel. C'est pas de ça. Dans ta maison, on a dit Jérusalem. À commencer par ta maison. Comment est-ce que tu vis la vie chrétienne dans ta maison? Menye yi me ke ne va ɖo tsɔtsixɔ me awɔ abe dɔla ɖe ɖi so dziƒo vɔ Biblia gblɔ be míadze gɔme le Yerusalem yi ke nye míaƒe aƒewo me. Leke ye míenɔna agbe le aƒewo me ɖo? Ephésiens 5, verset 1 à 2. Efesotɔ ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui gbã yi ɖe eve. Ephésiens 5, le verset 1 à 2. Devenez donc les imitateurs de Dieu, comme les enfants bien-aimés. Miva zu Mawu ɖila abe vi nyuietɔ kekewo ene. Et marchez dans la charité. Dans la charité. Lɔlɔ̃. Eye miazɔ le lɔlɔ̃ me. À l'exemple de Christ. Le Kristo ƒe ɖiɖi me. Qui nous a aimés. Yi ke ne lɔ̃ mí. Et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande. Yi ke tsɔ eɖokui tsɔ na ɖe mía ta abe nunana fa ene. Et un sacrifice de bonne odeur. Kple vɔsa yi ke ɖo ʋeʋẽ nyuietɔ kekeake. Amen. Amen. Philippiens 2, verset 9 dit. Filipitɔ ƒe agbalẽ ta asieke. Philippiens 2, verset 9. Eta eve kpukpui asieke. Philippiens 2, le verset 9. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé. Esia ta ye Mawu ko do ɖe dzi kpata. Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Eye wòtsɔ ŋkɔ yi ke ƒo ŋkɔ katã ta tsɔ nɛ. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazareth la ƒe ŋkɔ me. Tu dois imiter Jésus-Christ. Eɖo la ɖi Yesu Kristo. Je disais tout à l'heure qu'il est Dieu. Mele gblɔ zã ɖe be yenye Mawu. Au commencement, toutes choses ont été faites par Jésus lui-même. Eye le gɔmedzedzea nu sia nu la Yesu ye wɔe. Néanmoins, il n'a pas disputé la royauté, la divinité avec Dieu. Gake la me meʋli enya ya gba kple Mawu le fiaɖuƒe be nya yawo katã me o. Il s'est effacé. Vɔ etutu eɖokui ɖa. Il s'est soumis. Ebɔbɔ eɖokui. Et le résultat, c'est que Dieu l'a élevé. Eye yeƒe fetu alo ɖuwo ya nye be Mawu do ɖe dzi. Un bon témoin de Jésus-Christ. Yesu Kristo be ɖasefo ŋutɔtɔa. Doit briller par son humilité. Eɖo la ɖe eɖokui ɖe goto yeƒe bɔbɔnyenye me. Alléluia. Amen. Malgré le fait que tu es avec ta femme, avec tes, tu ne dois pas montrer que c'est toi. Togbɔ be nèle gba kple esrɔ̃ kple nɔviwò tɔwo me, eɖo la ɖe fia be enyee o. Alléluia. Amen. Un chrétien doit être la lumière. Kristotɔ ɖo la nye kekeli. La lumière permet de voir dans l'obscurité. Eye kekeli la nana bena míekpɔna nu le viviti me. Est-ce que la manière dont tu vis, Ɖe ale yi nèle agbe nɔm aɖe. Est-ce que cela peut rejaillir comme lumière autour de toi pour que les gens disent que ah, j'ai connu Rémi quand il est devenu chrétien, mais sa vie a changé, je vais le suivre parce que la lumière permet de suivre les pas. Est-ce que tu es né de nouveau? Est-ce que tu es lumière? Elabe kekeli la nana bena amewo te zɔna le kekelia me woate akplɔ do ale bena ame yi ke gblɔ be kpɔ ne Remi trɔ ye wòxɔ Yesu Kristo wònye Kristotɔ egbea ɖe ɖe be kekelia le klẽ eye amewo le kpɔe te le zɔ le eme le te gogo Yesu Kristoa. Est-ce que le dirigeant Philippe est une lumière dans son quartier? Ɖe kplɔla Filipa ɖe wònye kekeli le yeƒe kɔwo mea? Est-ce que l'évangéliste Etonam Divine est une lumière? Ɖe mawunyakakala Etonam Divine ɖe wònye kekelia? Les gens peuvent voir ses actes et suivre pour dire que ah, la dame là, Ah, le monsieur là, comment ils vivent, comment ils sont transformés par le renouvellement de leur intelligence. Jésus fait des choses dans leur vie. Je vais les suivre. Ɖe amewo ate ŋu gblɔ be, A, nyɔnu ya, ŋutsu ya, o elabe mekpɔ be wotrɔ wobe tamesusu wowɔ yeye, ekema woava dea wobe nɔnɔmewo katã trɔ ke mate ŋu akplɔ wo ado. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Lɔlɔ̃tɔ, tu dois être témoin de Jésus. èɖo la nye Yesu Kristo be Tu ɖasefo. dois imiter Jésus. Èɖo la ɖi Yesu Kristo. Tu dois être une lumière pour les autres. Èɖo la nye Parce que kekeli na ame toi mamlɛwo. qui as connu Jésus, tu es dans la lumière. Elabe wò yi ke nya Yesu Kristoa nèle kekelia me me. Mais si tu ne brilles pas pour éclairer les gens qui sont dans les ténèbres, comment est-ce que tu peux témoigner en faveur de Jésus auprès de ta famille, auprès de tes amis, auprès de ton quartier? Ɖe nenye be èle kekelia me vɔ mèle klẽ na ame yiwo le viviti me le megbe na wo alo le ŋkɔ na wò oa, aleke wɔ woate ŋu aɖi ɖase ku ɖe Yesu Kristo ŋu le ƒome me, le kɔwò me, le dɔwɔƒewòa, le hadogbenɔnɔ wò ŋutɔ gɔ̃ hã me o? Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. il faut que tu sois également un sel. Ele bena ànye nu yi ke yenye edze hã. Matthieu 5, le verset 13. Mateo ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 30. Matthieu 5, le verset 13. Vous êtes le sel de la terre. Miawoe nye anyigba dzi be dze. Mais si le sel perd sa saveur, Vɔ ne edze bu ye be vivisese la, avec quoi la lui rendra-t-on? Nu kae woate ŋu agatsɔ atsɔ vivisesea ɖo teƒe nɛ o? Il ne sert plus à rien. Meganye na naneke o. Amen. Amen. La Bible dit, Biblia gblɔ be quand le sel perd sa saveur, il ne sert plus à rien. Ne edze bu ye be vivisese la, megale bo ɖeke nu o. Est-ce que tu es sel? Ɖe nenye edze? Ce soir, là où je te parle et que tu écoutes, est-ce que tu vois qui est chrétien, chrétien, né de nouveau? Est-ce que en toi réside le sel divin? Ewò yi ke ye nye Kristotɔ eye gbigbɔ gadzi wòa ɖe, ɖe nenye edze kɔkɔea? Alléluia. Amen. Pourquoi on parle de sel? Nu katã woƒo nu tsɔ ku ɖe dze nu. Parce que le sel a une possibilité de neutraliser, de maîtriser les choses à son alentour. Elabena edze la eɖo tɔtete ɖe yi ke eɖena asi nuwo katã dzi, nu yiwo sa katã ƒo xlã tɔe, etrɔ trɔna nɔnɔme na wo katã. Tu peux mettre un poisson, Ate ŋu tsɔ akpavi, une viande, elã ɖewo, tu mets le sel dedans. Tsɔ dze de me. Même 10 ans, Eƒe amewo hã, cela ne sera pas une putréfaction. O magblẽ gbeɖe o. Ce sera conservé. Edze la Il n'y a ekpɔnɛ pas gbɔ. de destruction. Gbegblẽ ma vɛ mo. Les vers n'ont pas de pouvoir. Eŋɔviwo meɖo ŋusẽ ɖe dzi Dieu o. veut te faire comprendre que Mawu di be yeana ase gɔme be aussi longtemps que tu vas demeurer son enfant, didi aɖe yi ke akpɔtɔ nye via, il faut que par ton comportement et tes attitudes, dans ta compagnie, dans la manière dont tu causes, les gens puissent voir que tu peux impacter ceux qui sont à côté de toi. Emɔ woate akpɔ be to agbenɔnɔ wò to afɔɖeɖewo me le afi sia afi yi ke nenɔnɔ la, woate akpɔ be le adewɔwɔ mea, ate ado agbogbo, ate asɔ Kristo be nɔnɔme aka ɖe ame azi amewo dzi alo aka ɖe amewo ŋuti da ɖe. Quand tu mets un grain de sel par terre, Ne etsɔ edzeku ɖeka da ɖe anyigba, 5 minutes après, tu viens voir là-bas, mitsi ame 5 ne trɔ va kpɔ ya, vous allez voir que l'endroit là, il y a quelque chose qui impacte l'endroit. Miakpɔ be ne le ɖoƒe ma la, le ebe axadzaxadzawo katã la, vovototo nɔna nuwo katã me, akpɔ be do agbogbo ɖe teƒe ma. Alléluia. Amen. Il n'est plus sel et gros caillou, mais il est devenu liquide. Vɔ meganye edze yi ke ye wɔ ekpe hafi wode ɖe o, vɔ fifia azu si elabe la ama ɖokoe. Donc ça veut dire que tout ce qui est en son entourage, Ekema nu sia nu yi ke ƒo xlã do le teƒe il ma a ya, maîtrisé cela. Eɖo asi wa dzi da ɖe vɔ. Oh, chrétien, chrétienne. Kristotɔ nusu kple nyɔnu. Est-ce que les gens de ton entourage peuvent donner un témoignage de toi que toi là, quand tu es quelque part, les choses marchent? Ɖe amewo ate ŋu ɖi ɖase ku ɖe nuwo be wò ya ne le teƒe ɖea, nu sia nu zɔna nyuia? Ou bien quand tu viens, on commence par te lorgner, ah, et ya gbava ɖo vɔe. Alo ne eva ɖo agblɔ be ame ya ŋutɔ agbava ɖo mía dome vɔ. Pourquoi? Nu ka ta? Parce que tu n'as pas le sel. Elabe edze mele o. Or, tu dois être sel. Vɔ eɖo la nyi dze. Pour que les gens qui sont dans le monde, Le be ame yiwo le xixia mea, voyant comment Dieu t'utilise, woakpɔ ale yi Mawu le zã voyant o. comment tu mènes ta vie, Woakpɔ ale nenɔnɔ agbea. vie de couple, Eha yi srɔ̃ɖeƒe vie be de agbe. famille, Ƒome be agbe. vie dans le monde, Eye xixia me vie be dans le agbe. quartier, Ekɔ me be agbea. les gens puissent dire que Amewo ate ŋu gblɔ be vraiment cet homme-là, nyateƒea, ŋutsu ya, Dieu l'a sauvé. Mawu ɖe. Dieu l'a transformé. Mawu trɔ ebe ŋutinya. Dieu. a mis quelque chose en lui. Mawu tsɔ nane de eme. Et ce que Dieu a mis en lui, Eye nu yi Mawu tsɔ de emea, je vais faire comme lui. mawɔ abe ye Et ene. Dieu va m'imprégner aussi. Eye Mawu ade Et dzesi Dieu hã va dzinye. m'impacter aussi. Mawu aɖo asi Et hã mon dzinye. histoire va Eye nye changer. ŋutinya hã atrɔ. Si nous ne pouvons pas faire cela, Ne mi mate ŋu awɔ nɔnɔme ya oa, si nous ne pouvons pas agir comme le sel, ne mi mate ŋu aɖe zɔ alo aɖe afɔ abe dze ne empêcher les choses de décomposer, o, ahe mɔ na nuwo be womegagblẽ oa, d'impacter notre entourage Ben, par la bonne nouvelle de Christ, aɖo asi ame yiwo ƒo xlã domi to Mawu ƒe nyanyuie ya, Kristo ƒe nyanyuie ya dzi oa, alors ça veut dire que toi-même tu es en train d'effacer ton nom dans le livre de vie. Ke eya gɔme nye be wò ŋutɔ gɔ̃ hã nèle tutu wò ŋkɔ ɖa le agbegbalẽa me. Alléluia. Amen. Romains 8, verset 13 à 16. Romatɔ ƒe agbalẽ eta ame nyi tso kpukpui wuietɔ̃ yi ɖe wuiadea. Romains 8, le verset 13 à 15, 16. à 16. Si vous vivez selon la chair, Ne miele agbe nɔm le ŋutilã nua, vous mourrez. miaku. Mais si par l'esprit vous faites mourir les actes du corps, Vɔ nenye be to gbɔgbɔa dzi mina ŋutilã be nuwɔnawo kua, vous vivrez. mianɔ agbe. Car tous ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont fils de Dieu. Elabe ame yiwo katã la Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔnɔ la woawoe nye Mawu vi. Et vous n'avez pas reçu un esprit de servitude Vɔ mi mexɔ kluvinyenye be gbɔgbɔ pour être encore dans la crainte, be miaganɔ vɔvɔ̃m o. mais vous avez reçu un esprit d'adoption Vɔ miexɔ vinyenye ƒe gbɔgbɔ par lequel yi ke dzie nous crions Abba Père. edona ɣli be Aba fofo. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Gbɔgbɔ ŋutɔ ɖi ne ɖe ase na míaƒe gbɔgbɔ be Mawu vi ye míenye. Amen. Amen. Auditrices et auditeurs de l'heure de la rédemption, Etodzinɔla ŋutsu kple nyɔnu le efehehe be ɣeyiɣia me. est-ce que l'Esprit de Dieu peut rendre témoignage que tu es enfant de Dieu depuis le temps que tu es dans la foi? Ɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ ate ŋu aɖi ɖase ku ɖe nuwò be nènye Mawu vi tso ɣeyiɣi me ke nège ɖe xɔse mea? Alléluia. Amen. Pose-toi même cette question ce soir. Wò ŋutɔ bia biabia ya wò ŋutɔ ɖokuiwò. Vous savez, tu peux mentir à tout le monde, Mienya ate ŋu ɖe adze na ame sia ame ya. mais tu ne peux pas te mentir à toi-même. Vɔ wò ŋutɔ mate ŋu ɖe adze na ɖokuiwò o. Si tu peux mentir à toi-même, Ate ŋu ɖe adze na ɖokuiwò oa? donc quand tu vas dans la salle de bain, tu es habillé, tu te laves. Ke ne ne ate ŋu ɖe adze na ɖokuiwò oa, ne yi ɖe tsileƒe kpɔa, mègaɖe awu o, awu aɖe nɔ ŋutiwò na le tsi. Et tu vas sortir dire que je me suis lavé. Eye nàdo go agblɔ be yele tsi. Mais si tu dois enlever tes habits, Vɔ nenye be nàte ŋu aɖe awuwoa, alors dis à toi-même la pure vérité. ekema to anukua ɖe be nyateƒe na wò ŋutɔ ɖokuiwò. Tu ne viens pas à l'église pour le pasteur ni pour l'évangéliste, mais tu viens à l'église pour toi-même. Mele va tsɔtsia ne kplɔla alo mawunyakakala ɖe o, vɔ nèle va tsɔtsia na wò ŋutɔ ɖokuiwò. Et si donc quand tu viens à l'église, Esia ta ne eva là tsɔtsia, où on t'enseigne, afi yi wole nu fiam le, là où on t'abreuve avec la parole de Dieu, afi yi ke ye wonana wò Mawu ƒe nya nènuna abe nyinɔtsi enea, pour que tu changes de comportement. ale be nàtrɔ adewo. Mais quand tu arrives chez soi à la Vɔ maison, ne va ɖo gbɔ le aƒeme vɔa, et c'est à partir de ce moment que tu foules à pied la parole de Dieu, le ɣeyiɣi ma me nètuna afɔ Mawu ƒe nya yi ke wofia wòa dzi. la Bible dit, Biblia gblɔ be au temps de l'Ancien Testament, le nubabla ƒe xoxoa ƒe ɣeyiɣi mea, il suffit que deux témoins viennent déposer contre toi, ebe ame ame eve ko ne va tsɔ nya ɖe fɔ tsɔ nya ɖe ŋutiwò ko, alors tu seras lapidé. Ekema woaƒu kpo nàku. Maintenant, à notre temps, Vɔ azɔ le míabe ɣeyiɣia, et si nous foulons à pied la parole de Christ, celui-là qui a été crucifié, celui-là qui a versé son sang pour toi et pour moi, si nous négligeons cela, si nous détournons notre oreille pour ne pas mettre la parole en pratique, quel sera notre sort? Ye míawo le míabe ɣeyiɣia me nenye bena míetsɔ eyi Mawu ƒe nya Kristo ƒe nyanyui ya, ame yi ke ye wowu, ame yi ke ye woklã eye wose veve ɖe míawo ta eye le ɣeyiɣi me míetsɔ eƒe nya la le tu afɔ edzi ɖe míawo ɖe vi ɖeka wòdze anye na mí o, tohehe gã va na mí o. Alléluia. Amen. Si nous détournons l'oreille, ne pas mettre en pratique ce que le pasteur t'enseigne. Ne míetrɔ to ɖa le nu yi ke kplɔla le fia mí gbɔ be mí matsɔe de dɔwɔwɔ me oa, Bien aimé, il faut comprendre que lɔlɔ̃tɔ eɖo la se gɔme bena en agissant ainsi, eyi ne le agbe nɔm alea, tu effaces ton nom dans le livre de vie. Ele tutu ŋkɔ ɖa le agbegbalẽa Tu vas me. dire que j'ai reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur. Agblɔ bena yexɔ Yesu abe Aƒetɔ kple J'ai Ɖela. été baptisé par immersion. Eye wode si ta nam yi ko nyrɔm ɖe tsia me. Mais n'oublie pas que Vɔ megaŋlɔ be bena. Tu es un saint pour Dieu. Nenye ame kɔkɔe ɖe na Mawu. Et si tu es saint pour Dieu Eye ne le kɔkɔe ɖe na Mawua, et que tu ne fais pas ce que Dieu dit de faire eye mele wɔ nu yi ke Mawu gblɔ be nawɔ dzi oa, et que tu fais la compagnie d'un moqueur eye nèle do hagba kple fenuɖulawo, et tu dis que toi on ne peut pas te changer, Nya nene kpo di moi, tu ne me connais pas, moi je suis né comme ça, hein. Si tu ne veux pas, tu peux partir. Si tu le fais, Nenye be èle do ha kple fenuɖula eye nèƒo asi akɔ be ame ɖeke mate ŋu trɔm o elabe alea ko wodzi me eya ne ekpɔtɔ le edzi nenema. Si le pasteur veut faire, moi je vais quitter l'église. Ne kplɔla be yeawɔ nya madzo le tsɔtsia. Tu vas quitter l'église, ton âme va se retrouver en enfer. Le pasteur sera là pour te regarder. Hadzo le tsɔtsia ya vɔ wo luʋɔa yi ɖe dzomavɔ me kplɔla la gana nya kpɔ. Parce que tu ne veux pas écouter la parole. Ele medzi be yeaɖo to nya o. Celui-là qui est la parole lui-même a écouté la parole, a obéi à la parole. Ame yi ke ŋutɔ nye nya la, eɖo to nya eye wòtsɔ nya de dɔwɔwɔ me. Quand il est venu vers Jean-Baptiste, il a dit Jean-Baptiste, laisse faire. Eyi me ke wòva Yohanes yi ta gbɔ ebe tasi ne míawɔe. Alléluia. Amen. Il est supérieur parce que c'est Jean-Baptiste qui a dit qui n'est pas digne de délier les courroies de ses chaussures. Elabena Yesua aƒetɔ ele ta ne Yohanes nye tatɔ gake vɔ la, elabe Yohanes nye tatɔ gblɔ bena ɖe nyemedze ne matu alo abla eƒe afɔkpa ka ŋutɔ gɔ̃ hã. Mais néanmoins, Jésus a dit, Vɔ gake il la, faut faire selon ce qui nous a été recommandé. vɔ gake aƒetɔ efiagã fiagã ŋusẽtɔa gblɔ bena ɖe asi ne míawɔ ale yi ke wode gbe asi na mí míawɔe. Il a laissé l'homme qu'il a créé le mettre sous l'eau. Eye eɖe asi ame yi ke wɔe ɖe etsi me. Toi, tu ne veux pas laisser ton ancien caractère. Wòa negbe bena ye maɖe asi ye be dẽwo. Tel qu'on te connaît il y a 5 ans, tu es toujours demeuré la même personne. Allez, Et tu yo. dis que tu es chrétienne. Ale yi wodze si wò ƒe ame atɔ̃ eya nenema ko nèkpɔtɔ gale gake nèle ɖokuiwò yɔ be nye Kristotɔ. Bien-aimé, Lɔlɔ̃tɔ, il faut réfléchir. Hein? Trɔ bu tame nyuie. Il faut te poser la question. Trɔ biabia ne ɖokuiwò nyuie. Depuis le temps là, est-ce que je suis vraiment converti? Tso ɣeyiɣi ma mea ɖe metrɔ dzi me vavã. Pour qu'on t'enseigne comment faire pour faire partie, on t'enseigne les principes qui permettent d'aller au royaume de Dieu. Tu ne veux pas mettre ça en pratique. Eye wole fia wò agbenɔnɔ yi ke la te anɔ ame si le anyigba dzi. Wole fia wò ɖoɖowo azɔliwo nate zɔ hafi nate ayi ɖe fiaɖuƒea me gake la miegbe be mi matsɔ de dɔwɔwɔ me o. Dans l'Ancien Testament, Le nubabla xoxoa mea, l'évangéliste Noé eye mawunyakaka la Noa a mis 100 ans pour parler de la bonne nouvelle du royaume de Dieu. etsɔ eƒe alafa ɖeka tsɔ ƒo nu tsɔ ku ɖe fiaɖuƒea me be nya ŋuti. Les gens qui l'ont aidé à construire le bateau Ame yiwo kpe ɖe eŋuti wotu aɖakaʋu ya. ont refusé d'écouter la bonne nouvelle. Wogbe be yewomase nya nyuie o. Alléluia. Amen. Malgré la prédication de cet homme, Meka ŋutsu ya be mawunyagbɔgblɔwo oa. il menait une vie de débauche. Wogba le nɔ makɔmakɔnyenye ƒe agbe. Tu es chrétien, toi aussi tu mènes la vie de débauche. Eye enye Kristotɔ gake vɔ hã le nɔ makɔmakɔnyenye ƒe agbe. Tu mènes une vie avec des soulards. Eye nèle do ha le do ha gba Tu kple fais la ahamulawo. compagnie des buveurs de vin de pomme, etc. Nèle do ha gba kple dehanulawo vovovovowo. Et tu penses que l'Esprit de Dieu sera content de toi? Eye eka ɖe dzi bena gbɔgbɔ kɔkɔe nakpɔ dzidzɔ ɖe nuwòa. Durant 100 ans, l'évangéliste Noé a parlé pour que les gens puissent s'enregistrer. Le eƒe alafa ɖeka me la, mawunyakaka la Noa ƒo nu ale gbegbe be woate ŋu ŋlɔ amewo be ŋkɔ. Parce que Noé savait que ce qu'il est en train de construire un jour, Elabe Noa nya be nu yi ke tu ye le gbe ɖeka, gbe ɖeka, la barque là va se fermer. Aɖakaʋu ya woatui. Alors il implorait les gens Ekema ele kuku ɖem na amewo de venir s'inscrire comme je le fais ce soir aussi. be woahã woava woava ŋlɔ ŋkɔ abe ale yi mele wɔm le wò Si tɔ ya. tu n'as pas ton nom inscrit sur la liste, tu ne peux pas monter dans la barque. Ne nye be womeŋlɔ nu kɔ ɖe agbalẽ me mate ŋu age ɖe kloa me o. 100 ans, il a prêché. Ƒe alafa ɖeka egblɔ nya yawo. Malheureusement, Vɔvɔ nyuitɔ ke ya. Dieu lui a dit, Mawu gblɔ nɛ bena, soit ta femme et les femmes de trois enfants, vous entrez dans la barque. Ewo Noa kple srɔ̃ kple viwo woasrɔ̃ ame etɔ̃wo katã Tu woage ɖe akloa me. prends une paire des animaux, deux à deux, ils vont monter dans la barque. Ah. L'arche de Noé. Atsɔ elãwo eve, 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 eve woaha woage ɖe akloa me yi ke nye Noa ƒe Et aklo ya me. quand le reptile, les mille pattes, deux à deux sont rentrés dedans, Le yi me ke ye pa gbemelãwo mille pattes hã edawo hã wozɔ vevevewo ge ɖe aɖakaʋua mea. Alors Dieu a fermé la barque. Kpɔ ɖa, Mawu ŋutɔ tu aɖakaʋua. L'eau a commencé par venir. Ma- Etsi tɔ vava. Les gens, les amis qui ont entendu la parole mais n'ont pas été enregistrés ont commencé par appeler Noé au secours. Ame yiwo nye exlɔ̃sawo, aƒelikawo, wose nya gake wometsɔe de dɔwɔwɔ me esi sia va ɖo azɔa, wova le ɣli dzi be Noe xɔ na mí loo. Il y a seulement huit personnes et les animaux qui ont été enregistrés. E ame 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 nyi kpakple lãwo kpo woŋlɔ ŋkɔ ɖe agbalẽa me. Malgré ces gens qui faisaient la vie de dépravation. Eye ɖe me tɔ ame yiwo le amakɔmakɔ kple agbe vlo nɔnɔmea. Malgré tout cela, ils n'ont pas accepté. Le esiawo katã me hã la, womeda asi ɖe nya ya dzi o. Ils ont commencé par faire autre chose. Eye wodze nu bubu wɔwɔm. Et la pluie diluvienne a commencé. Eye etsiɖɔɖɔa dze gɔme. Eux-mêmes n'ont pas accepté de s'inscrire. Eye woa ŋutɔ wogbe be yewomaŋlɔ ŋkɔ. Maintenant, qui va ouvrir la porte de l'arche pour les faire entrer? Fifia ame kae nate ŋu aʋu aɖakaʋua ne woakplɔ wo ge ɖe eme o? Les eaux les ont emportés. Etsia kplɔ wo heyi ɖaa. Ce soir, je fais appel à toi. Wò trɔ ya mele yɔyɔ wɔm na wò hã. Comme l'ancêtre Noé, je viens vers toi qui m'écoutes. Abe ame tsitsi mía tɔgbe gã Noa ene be wò yi ke nèɖo to hã mele yɔyɔ wɔm na wò. Va t'inscrire. Wò hã yi nave ŋlɔ Qu'on ŋkɔ. voit ton nom dans le livre de vie que tu es enfant de Dieu. Woakpɔ ŋkɔ le agbegbalẽa me be nènye Mawu vi. Parce que si tu ne vas pas t'inscrire et que le temps va arriver, la trompette va sonner. Elabe ne meyi va ŋlɔ ŋkɔ ye nye be gamea va ɖo kpẽa ɖia. Alors tu ne peux plus entrer dedans. Ekema magate ŋu age ɖe eme o. Je t'implore ce soir. Mele kuku ɖem nɔ le wò trɔ ya ye. Dieu n'a pas besoin de voir ces âmes créées à son image, à sa ressemblance, périr par les eaux, par le feu. Eye Mawu medzi be yeakpɔ luʋɔ yiwo katã be wɔ le eƒe nɔnɔme be wòaɖi ya, wòava kpɔ be dzo kple yiwo atsrɔ̃ o. Le Seigneur me dit que c'est un message d'avertissement aux chrétiens. Eye Aƒetɔ la le gblɔm nam be eye ye nye toklã na Kristotɔ sia Kristotɔwo ƒe Regarde dzinya ye. comment tu vis. Kpɔ ale yi ke nèle agbea nɔm. Regarde comment tu parles. Kpɔ ale yi ke nèle nu ƒom. Regarde la manière dont tu t'habilles. Kpɔ ale yi ke nèle nu dom. Et.